die Dür weiter, wir müssen los. Christoph, hastest du dann? Ja, i kimm ja scho. So, jetzt? I woaß aa nit. Des Shirt, des passt üwwerhaupt nit zur Jacken. Also, na. Ja, was dust denn jetzt? E anners Oberteil ziehe mer an, weil mer des nit taugt. Ja, und mi so dreim. Do hätt i ja leicht noch. Genau. Hey, was machst denn du do? Nach was schaut's denn aus, ha? E Blumenbeet leg i an. Ha, des schaut eher so aus, als ob's jemanden verschwinden lassen möchtst. Also, do müsst ich dir des Loch awwer scho breeter graben, gell? Haha, sehr witzig. Ah, is des der gute Nudelsalat vom Globusmetzger? Na, den hab i diesmal selwer gmacht. Awwer kunnst glei mol an probieren. Du, selwer gmacht. Ja, na, i glaab, i hab jetzt grad gar keinen Hunger mehr. Was? Also. Also irgendwie hätt i Lust auf irgendwas. Du nit? I? Na, auf was denn? Ei, auf Chips, Schokolad oder e paar Keks. Dust du nit? Na, i mag nix. Du magst ja bloß nit aufstehn. Na, i brauch nix. Holst dir jetzt doch nix? Ach, i woaß nit, dann hab i widder so e schlechtes Gewissen. Gell. Du hältst es ja doch nit aus ohne. Wo gehst denn du jetzt hin? Was tust denn du? I hol mer en Schokolad. Gehst du jetzt Speis? Na, i hol en Schokolad aus em Gästeklo. Warum? Also, wenn's du jetzt Speis gehst, geh, nimm mer doch die Waffeln mit rechts oben. I hab gmeint, du brauchst nix. Ja, dann musst nit allee e schlechtes Gewissen haben. Mei, du bist so e guter Mensch. Faule Sau. Geht doch. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.